Inggih. Para uleman lan para pamilet paruman ring rahina sane becik puniki. Sadurung titiang jagi ngaturang indik dudonan parum ring rahina mangkin, lugrayang titiang ngaturang pangrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Paramakawi lan Ida Sesuunan sane malingga, malinggih ring palinggihan riki, mogi santukan sih Ida Sang Hyang Paramakawi taler Ida Sesuunan sane malingga malinggih ring palinggihan riki, paruman rahina mangkin prasida mamargi antar malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, pinih ajeng majeng ring dane jero mangku sane maraga suci sane singgihin titiang. Punika taler manggala praja dane prabekel sane wangiang titiang. Taler majeng ring manggala adat dane klian desa adat sane taler singgihin titiang. Majeng ring dane manggala banjar adat, punika taler manggala banjar dinas sane singgihin titiang. Nenten lali titiang ngaturang taler majeng ring para uleman lan para pamilet paruman ring rahina mangkin sane tresna sihin titiang. Angayu bagia manah titiang, Ida dane sampun ledang ngrauhin paruman ring rahina mangkin. Sane mangkin pacang aturang titiang indik dudonan paruman ring rahina mangkin. Kapertama, pamahbah sane sampun aturang titiang wau. Kaping kalih, inggih punika panyahcah majeng ring dane krama desa sareng sami. Kaping tiga, inggih punika mligbagang indik pangrencana jagi nglaksanayang utawi ngwangun awig-awig utawi prarem desa adat. Kaping papat inggih punika saur pitaken. Kaping lima inggih punika ngaturang pikolih utawi kesimpulan rapat ring rahina mangkin. Mangda nenten sué. Sané mangkin jagi aturang titiang utawi lanturang titiang ring dudonan parum sané kaping kalih, inggih punika panyahcah majeng ring dané panyarikan durus galah aturang titiang.